Lirio ititanap! Inapalabas, nawanan gasa at dagiti kakadwa da Baldo Kendoro, anak iranget kini jubilar di ijay dipintin. Iti dayta napasamak, nangedeng ni Senyor Pedro, amapan iti police station, takasarita na dagiti pulis, ta isudan timang bantay iti farmhouse, kentap no isudan timang sapol kini jubilarde. Iti farmhouse, nakastrek ni jubilarde. Itagagayem, at tuyin tituloy, tinobela tayo anapauluan. Lirio! Ititanap! Salbag. Nasakit ti ulo ka. Nagbigosak man. Alex, Ha? Jubilarde? igagtig na itidakas. Nakapaturong ka ti palto ko. Anya ti ka sa pulam? Umay ko idasal ka ti katukan ti inarabid mo iti pamilya. Agam, Chayong. Anya din ang ko kanalbong. Iti silid siguro ni senyorita. Inta kitaan. Ha? Ni senyorito. Dara ti ules na. Agawaam, senyora. Awan pangilugalan ni kani senyorito. Agawaam. Ipan mo ti kotse di farmhouse. Darasan niyaw. Juan. Sige. Anya tinapasamak. Ilukat mo ti ritaw ti kotse, senyora. Agawam! Ibantayon ni senyorito iti ospital. Sige. Isurat mo. Agawaam. Anya pa lang tararamitam, senyora. Imanehe mo ti kotse tayon. Ha? Juan. Diyos ko. Ispalam ko mati apo ko. Diyos ko. Pagkawanam dagiti basbasol na. Di mo ko mabaybayan. Senyora, Baldo, anyati ko na ti doktor. madama at ang taminganda ni senyorito. Senyora. Apay, Chayong. Anya tinapasamak dito yung farmhouse. Yakarod amaw, Mersey. Adak itirwar. Ure di baldaw. Agpapainit itirwar. Idikwan. Adda nangag mi akan albuang. Dinadaras mi timunag. Napan kami iti silid ti senyorito Alex. Nakita mi adara-dara ti puraw nga ulis na. Ha? Nukasta? Adda nang paltog kwa na? Nalabit a kasta. Ta imposible matapaltogan na ti pagbagi na. Asino ngay? Diyak mo? Ha? Aguray ka? Ha? Wan. Malagip kaw, iti panagsibsibog kaw, iti likodan ti farmhouse. Kaslab na nang ko ati maray. Kan, malagip ko anakalukat tiri daw iti likod. Ha? Marsay, jay sa mo tinagnaan ti kilar. Tinangpaltog ka ni senyorito. Iti lakit diri daw iti likod. Tanakalukat iday. Ala ka! Amangan no si kati mapabasaw, Chayaw. Ha? Apay nga ya siyak. Ay, awan basol ko Awan basol ko. Ay, Chayaw. Asino iti panagkunamday jata aw? Ha? Ni nga ta istranghiraw. Ha? Amangan no isaw. Ti estranghero? Wan! No ni istranghiraw, awan sa balay no din ni jubilarday. Isungat ang agpaisaw? Isungat ta? Sa bagay, saan tamot anak kita? Iso anarigat tagsasaaw. Masay, pangasim
Awan ti pangibagbaga iti imbagakan ka. Ang mga no patayon da Senyor Pedraw. Wan, di ka agdanag. Awan ti pangibagbaga ak asabalay. Saan mo abasol ti napasamak? No napasamak man ti kasjay kin ni senyorita. Nalabay. Adda basol na itipada na ataw. Iso as hiningirdan. Pumanaw kan dito, oy Barok. Ta sigurado, agsublida dito'y dipintin. Ket sukimaten dati intero a dipintin. Uray da kayo. Pumanaw kayo umatan dito'y tata. Saanan, Barok? Awan mat kabutang ko. Kan maysa, nalamang dayto'y kalapaw ta. Saan da basta makita dayto'y kalapaw ta? Alam na say-sayat no pumanaw kayo umat dito'y. Sika tinasken a pumanaw. Sana mabalin. Masapul nga uray da kayo kat pumanaw dito'y tata. Ala, intayon. Kumamang tayo iti sa bali a barangay. Kat siyak, makamu ako no sa dino ti papanak. Sige nga, Rod. No day tati kunam. Agyaman na kada kayo tata. Kat sapay ko ma, taag kikita tayo tupay. Aniya, kasta tinapasamak. Wan senyor. Kat impanda ni senyorita o ija ospital. Sino tinangpaltok kan kuana? Saan mi nga amaw, senyor? Tawan mo ti sabali ang tao dito'y farmhouse. Da kami laang mo ti tao. Sige. Tainak ija ospital, itamat lang. Pedro, apay dagiti pulis. Anya ti kaadada diti ospital. Kasarita dan ni Alex, may papan iti napasamak. Dagiti daddu mamuta pulis, nabati da ija farmhouse. Anya. Kumusta ti kasasad ni Alex? Pinuted dati may sa asa ka na. Gaputan na donor titulang na. Dayjay langan ti pamuspusan. Tapno masalbar ti biyag na. Aniya. Pedro, saan ka di nga agtal na dagitoy amapaspasamak? Agsumbat no asino man tinangaramid kan kuana iti kastoy. Baldo, apay nga minadi mo binantayan ni Senyorito Alex? Kasano bantaya? Ket awan mo tipakan anuan na iti farmhouse. Kita matin na pasamak. Naitangarod ti burbur tsa kanyak, Doro. Na imposible mo tapaltungan na ti bagbagina. Awan tinadlaw miya nakastrag iti farmhouse. Isong sino nga itinangpaltog kan kwa na, no di isumatlang. Pinaltugan na ti bagbagina. Andiyan ka mo. Mabalin na kasta, mabalin matasan. No pinaltugan na ti bagbagina, kaya't nasawan. Agmauyungan ni Senyorito Alex. Dadahilan ti panunot na. Doro, di tayo maikadang ita, ta di tayo amo, ti pudno na pasamak. Urayan tayo ang makapuot ni Senyorito, ta iso ang mismo ti agsaw, may papan, itinapasamak kan kuwan. Pedro, mapanak ijay farmhouse. Tainak mangala iti pagsukatan ni Alex. Kan mangalak iti dadduma akasapulan diti ospital. Sumrek ka iti silid ko kat mangala ka iti kwarta. Adda iti drawer ti lamisan ko. Alaam amin a kwarta ijay. Sikati nang ibaga iti dayta, Pedro. Amangan no agpabasol kanto. No apay anaawan ti kwarta iti drawer mo. Dang nga! Ibagbagak nga ruten nga alam! Sige. Alaak, tasi kamot tinagkunan. Nasaya at mat, tapno at na maaramat diti ospital. Senyora, nakupin ko ang dagiti kawas ng senyorito nga itugot yaw. Agyamanak,
Chayong. Kumusta ni senyorito? Saan pa'y anak kapuot? Tapinuted na ti maysa asaka na. Ha? Wen gayam. Anya ti aramiden dagiti pulis di Taruar. Agbambantay da dito farmhouse. Kasta ka di. O sige, tamapan ako ni ospital. Naalak matan ti kwarta. Ako na ni Pedro nga alae. Wan, senyora. Aganad kayo iti panagmaniho yaw. Agyaman ak iti dayta apalagip mo. Kumusta kan gayam? Italang nga si marungkar ka dito ya. Ken, anya ka diti adda di tabag mo. Apay di mo may diso. Igam. Paltog ken bala. Ha? Apay? Pinaltog ako ni Alex. Ket jak amuno ipatay na. Wano na biyag pay lang. Pinaltugan? No patay na. Malas na. No si bibiyag pay lang. Nagasad. Ngam santo ama punas ti sakit tinakam na. Gapo iti panang paltog ko kankwana. Jubilar de. No agamiris. Nasaya at mat. Ngam no kaskas ti anaranggas. Isunto ti ipatay na. No siyak. Jak kayat nga ramiden ti pumatay. Ngam no jak agaramat iti igam. Siyak mat ti mapatay da. Agan-anad ka, Jubilar de. Delikado ita tibiyag mo. Saan da kalakit di nga inggaan? Nang runa da, Senyor Pedro. Birukan da ka, birukan. Nang runa, numamuan da si katinang paltog kini Alex. Nuad da maitulong ko. Ibagam lata. Jak kayat amay raman ti ore asinong iti daytoy abanag nanding. Iso jak kayat amakibiyang ka. Narisgo ti biyag ko ita. Kat numatayak. Jak kayat nga damay raman. Dakilabanagan ti panang pasangbay mo kanyak iti tunggal umayak dito'y kalapaw mo. Wala. Umay kalata dito'y gayam. Ala, mabiit lang. Tay saganak man kit diti pangrabyam. Amok asaan ka pa'y anangan kat. Agyaman ak nanding. Ado ti inlutok. Iso amangan ka iti ado. Alex iho? Oh, agyamanak ta nakapuot kan. Mabit lang tayo bak ti doktor. Mabit lang. Nakita ka nagkaputi doktor dito'y si Led nga ayan ni Alex. Anya ti kunana? Awan ka nun ti pagdanagan tayo. Tanaispalen ni Alex. Ti aramiden tayo. Kat patumaran tayo iti agas na iti umno a panagtumar na. Wen, aramidan tayo dayta. Addan puot na. Nagsublinti puot na. Iso ako na ti doktor ana ispal. Tano saan kumaan nakapuot iti intuding ti doktor nga oras. Delikado ka no. Tinasken kat nakapuuten. Juan Pedro, di mo pa'y mabalin akasarita ita. Baybay ang pailaan. Nakasta, pumanang kan, Jubilar de. Wen, Sige, nyam no kasapulan nga umay kalata dito'y ayan ko. Nawaya kalata. May talaan. Adayo dito'y nagtipunan nga ayan ko. Adayo Nyam nasayat dito'y. Tawan ranggas. sige nga ron nanding. Mapanakon. Aguri ka. Naalam ka di aming nga igam mo? Amangan no addan nalipatam. Wen, naalakon. Agyaman ak manan iti panang pasangbay mo kanya. Kabaalam ka din ti agsao, iho? Agdaladamagakan ka. Kat pangaasim tasong batam. Lola. Asino tinangpaltugkan ka?
ni Jubilate. Anya ti aramiden ni Senyor Pedro iti dayta natakwatan na gagayem. Di uliwan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo na paulwan. Lirio iti tanap. Lirio iti tanap. Tinapalabas sinerek ni Jubilardi ti farmhouse ket pinaltugan na ni Alex. Impanda Senyora Lorna dayto iti ospital. Naputed ti may sa asaka na, gaputa na dunor titulang na. Idi nagsubli ti puot na, dinamag ni Senyor Pedro no asino tinangpaltog ken kuana. Itagagayam, at tuyen tituloy tinobela tayo na paulwan. Lirio! Iti tanap! Kabalam ka din ti agsao, iho? Agdaladamagakan ka, kat pangaasim tasong batam. Lola, asino tinangpaltugkan ka? Ni Juvelarde. Ni Juvelarde? Siniragnak. Iti silid ko. Ket pinaltugan na ti sakak. Sa dino ti Papa ng Pedro. Apay ngagtartaras ka. Lorna, asikasom ni Alex. Mapankan iti silid na. Sige, Doro, sumurot ka kanya. Mapantay ti police station. Sigamot Baldo, bantayam ti silid ni Alex. Areglado, senyor. Ala, mapantang Doro! Lola, apayadyak may garaw. Di ka nawa nasakak. iho, di ka garaw-garaw. Anya ti napasamak iti sakak. Iho, Apay, akastoy. ibagakan ka ti pudno. Pinuted dati kan nawan, asakam. Saan? Saan? Iho, no saan da nga aram identikas jay. Agrisgo ti biyag mo. Dayjay ti pamuspusan. Tapno maispal ti biyag mo. Nadunor kanu titulang itis akam. Saan na mabalinda ito eh? Saan? Agyaman na. Nakaturog matlaengan ni Alex. Nasayaat mat. Tapno makaina na. Anya daytoy anapasamakan ko na. Daytoy kadi tikatukad ti kinaranggas na. Diyos ko, makawanam dagiti nagbasbasulan ni Alex. Tulungam ko mga agbalbaliw. Diyos ko, ipatpatid ko ni Alex. Iso apat ganak ka di. Diyos ko. Alex, sungbatam ko matidamagakan ka. Asino tinangpaltugkan ka? Awan sa bali. No di dayjay at Jubilarde. Ni Jubilarde? Iso tinangpaltugkan ka? Uwan, Lola. Sinaraknak iti silid ko. Ket pinaltugan nak. Anya? Apay! Iti anya agapo akas ta tinaramid na. Apay, Alex! Hoston, Lola.
Saan tayo na pagsaritaan dayta? Basta kriminal dayjay a jubilarde. Iso apa ibalod jo. Diyos ko. Iso ti aking gapuanan ni ti kastoy na pasama kanya ka. Iso apa ibalod jo, Lola. Ha? Ay, lugad dagiti pulis ti umunag dito'y dipinten. Apay nga ta? Anya ti masapol dagiti pulis dito'y dipinten. Ay, urayak nga umayda dito'y ayan kao. Apay nga da ka dito eh. Katawan mo tan matatao dito eh. Ay, sakti agbambantay dito, sir. Sipod na puuran ti dipinten. Pinuuran dagiti awan nakem na. Awan basol ti taga dipinten. Ngem kastoy ti naramid da. Ket, ada ka diyan mamungagnagan iti Jubilarde. Ha? Jubilarde? Ay, uwen, sir. Taga dito ini Jubilarde. Ngem sipod pinatay dagiti naranggas at at tao ti pamilya na. Jakon nakitkita dito'y dipinten. Among ka diti mabali na pakasarakan mikan ko na. Ay, jak amo, apo pulis. Gaputas, saan kun anakit kita nga aging gaita. Ti amok kat natayain. Ta isumot da ita ti damag ide. Sige, lumakita yo. Umayo ko maipakamo iji police station. Ay, uwain, apo pulis. Aramidak da ita. Ay, napandan. Nabayag damot dito'y dipintin na nagsukimat. Ipagaropdan wadda dito'y ni Jubilarde ngaglemlemang. Ay, sapay kumata saan da matiliw ni Jubilarde. Sapay kuma, ta makapaglemang nga naimbang. Adda pulis iti Roarty Farmhouse. Adda gaya man kadwada ita pulis. No basta. Nasken adublyak ti aganad. Tagraman pulis. Makalaban ko itan. Ay na, kumusta nga tan ni Senyorito Alex? Apay asaan pa'y anagaw awid ni Senyora Lorna? Sipod imay na nga la iti pagsukatan na. Merci. Ha? Jubilarday? Well, siya. Ha? Apay, anya ti kasapulam? Ayaw ni Senyora Lorna. Napan ija ospital. Ngam saan pa'y laeng asimang sangpag. Amuklatan ngawan ditoy. Tamuklatan nga iti ospital ti ayan na. Umay ka, saan adito'y ruwar ti pagsaritaan ta? Umunag ta iti mansyon. Amangan no adda makakita ka dito. Ay na, delikado kan Jubilarday. Sapsapulan da kaitan dagiti pulis. Gaputa nagipulong ni Senyor Pedro kadakwada. Api ngamin apinaltugam ni Alex. Dayjay ti katukad tinagdakila nagbasulan da kanyak. Anya ti basol na kan ka? Saan ko amasumbatan dayta? Isunto ti pagdamagam. Kay, ayan mo itan. Awan mas no paturungat. Amaw, jak amaw no anya ti aramidag. No kanunungan ka, wano ni Alex ti kanunungak. Adakan ka dayta, Mercy. Basta ti makunat. Nasayaat ka tao. Mapagtalkan ka ababaunan di ti mansyon. Iso pa nga asim, tasaan ka pumampanaw ditoy. Pakibagam matan ka ni Rita. Adi na baybay anti asyenda. Ha? No agsasao ka. Kasla sikat akin kuko iti asyenda. Saan ko ako ti asyenda? Ngam nagtungpal kayo iti impagak. Nasaya at launay. Agsublinto kada kayo ti kinasaya at yo. Ha? Mercy. Saan mo asarsaritaan ka ni Senyora Lorna ngay mayak? Ha? Apay? Saan nanas ka na maamuan ng imayak? Sige. Inakon. Ay, agore ka. Nangan ka ka din? Mangan ka pa'y Amangan no mabisbisin ka mang. Saanan? Agore ka nga raw. Tainak mang buon iti taraon mo.
Takunamot nga awan masnup apapanam. Agyaman ak Mercy. Lugan mo ti pulis deta nagsardeng. Asino nga tatisap sa pulan da? Mabitla eh. Apay, sir? Adda ka di ang bumngagnagan iti jubilarde. Ha? Jubilarde? Sapsapulin da ni Jubilarde. Mabalin ka di nga isurum ti ayan na. Eh, tsak amo, sir. Awan matiagnagan iti kasta dito'y nagtipunan. Nabayaga kun dito'y. Ngam awan matikasta anagan dito'y. O sige, agyaman kami. Sige kakadwa, agwaras tayo. Yes, sir. Kapulan tayo ni Jubilarde. Yes, sir. Sapsapulin tan ni Jubilarde. Amo nga tan ni Jubilarde sapsapulin ti pulis. Ay, sapay ko mata makapaglimang anaimbag. Apay nga da pulis di tarwar ti silid ni Alex, Pedro. Tapno dagbantay kini Alex. Narigatan. Ang mga nuserken da ja kriminal ket uluyan nan. Oh, Saan mo pampanawan ni Alex dito'y silid na? At si Kaswem, talaga asaan? tumulong ka mang sapul kini Jubilarde. Ket siya ka mismo timang patay kan kuana. Anya? Huston, Pedro. Husto ko man. Pangaasim. Urayem kadipay adumakdakas ti mapasamak. Jak maklon da ito nga inaramid na kini Alex. Huston. Isardeng nyo daytan, Pedro. Jak kayaten nga dapay mapasamak amas grabe kada kayo. Isuasumardeng kayon. Alex, kayat mo kadi nga ijay farmhouse ti pagpaimbagam. Nasaysayat pa'y Lola. Jak kayat dito ospital. Sige. Kunamot kit di ti doktor, ang mabalin mo ti agawid. Basta ka na yun ti umay mo pa nagpa-check up. Kan tumarem dagiti agas mo. Sige. Agawid tayon, Lola. Senyora, siya kon ti mangidoron iti wheelchair ni Senyorito. Sige, Baldo. Senyorito, hintayon. Alwadam, Baldo. Wen, senyora. Tikot siya ni Senyora Love na tilimabas. Iso tinag-drive. Da Alex ken Baldo ti aday ti likod. Sakad adda may sapulis iti sango. Nagasat ka, Alex. Pasibibyag ka pa'y. Umdas daytan akatukad ti inaramid mo iti pamilyak. Sigurado, adda diferensya ti sakam. No di pa'y kat naputa den. No kastaman bilang. Ingat tungpal biyag mo amalaglagip mo ti kinakriminal mo. Kapoy tinapasamak itagan ka. Kasano, senyor? Agawid tayon, ijay farmhouse. Juan Baldo, kayat ko pa itiagin na. Sana bale, tagtultuloy latta ti panang sapul dagiti pulis kini Jubilarde. Idiritsok nga rodan to'y kutsi. Ijay farmhouse yo, senyor. Juan Baldo. Asino tinangpaltog kini Doro. Gagayem. Di uliwana dinggan tituloy tinobela tayo na pauluan. Lirio! Iti tanap! Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributaso. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo di MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Lirio! Iti tanap!